Janno. Martin on seal. Taavi. Aga nad on kõik, nii tõsised. Vasak, laske. Kõik. Tõmmake. Nii, parem tõmba. Ervin, ma viskan ju selle nööri sappa. 8. Nii, parem ka. Kuule, ühe külje peal üks vähemalt. Tõmmage hoog sisse otse. Tõmmage ilusti otse, vahet otse. Vahet otse, et see mehe. Parem. Vahet otse, et see mehe. Parem. Ei pea seda kõige suurematesse lainetesse minema. Hilja. Kas saad kuskigi kivit sööda, ei saa minna või? Aga sõuame siit välja nüüd. Meie kundimees! Meie kundimees. Oksad. Aga me kolme ajal juba. Oks. Vasak teeme tööd. Vasak. Parem ka. Oks. Kohe järgi teine ka aga. Ja nüüd lähme tollest lööda paremalt. Just. Tuleks roikas. Lõikame ja siit. Ära lase endal pähe istuda. Toga muudu käsutab kogu aeg, ära kuula. Tõuse püsti, astu välja, las läheb ise edasi. Maris. Ma panen sinna hävitan. Aga võtame peale või? Sinna ei saa panna. Eks? Sinna saa 16 meetrit. Kõrgemat ei saa, jah? Nüüd on keskel platsi. Jah. Aga võtad alt lühemaks. Vada. Vasak. Nii, vasak, siit välja ära. Nii, kõik. Tundub, et peenikese määr on ära võtnud. Tõmba. Oksad. Tanel.
keskelt. Ja, jämedad vasakult või paremalt. Oks. Mehe vastu seda serva. Nii, metalli otsa ei lähe, vasakult.